أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Al-istighna'ul ilahi an kulli ma siwah. Nah, jadi kita sudah belajar sifat 20, sifat yang diwajibkan untuk mempelajarinya agar kita pinandu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah yang kita tuhankan ini al-istighna'ul ilah an kulli ma siwah. Artinya, kaya Tuhan itu daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Jadi, Allah Ta'ala nang kita tuhankan ini urangnya kaya. Kena kita baca dulu satarusnya. Maka masuk pada kata ini, nang Tuhan atau Allah ini masuk 11 sifat yang wajib. Nang Tuhan tu bersifat kaya, di antara 20 itu masuk 11 sifat, lawanannya 11 jua. Jadi 22. 11 lawannya 11, 22. Dan yang harus satu, harus bagi Allah satu. Dan wajib iktikad, wajib maiktikadkan dalam hati dua, jumlahnya tiga dan lawannya tiga, jadi anam. Nah, iktikad tiga, nang sifatnya 11, lawannya 11, 22. Nang wajib kita maiktikadkannya tiga, lawannya tiga, anam. Maka jumlah samuannya 28 akaid. Nah, nah, mana nang 11 di bawahnya? Satu, wujud. Dua, kidam. Tiga, baqa. Ampat, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Lima, qiyamu ta'ala binafsihi. Sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. 11 nang masuk bahwa Allah Ta'ala itu urang kaya. Allah Ta'ala itu urang sugih. Arti Allah Ta'ala kaya, sidin kada bahajat lawan makhluknya. Bila sidin handak jadi, bila sidin kada handak kada jadi. Nah, itu arti kaya itu kena. Nah, kita jelasakan dulu, tuntungakan. Ini nang 11, nang iktikad kita pang tiga masuk di istighna. Kena ada istighna, ada iftikar. Tuhan itu kaya, berarti kita nang bahajat lawan Tuhan. Nah, nang wajib iktikad tiga di bawahnya, alla ta'sira li syai'in minal kainati biquwwatihi. Artinya bahwa tidak ada memberi bakas bagi tiap-tiap sesuatu daripada alam semesta ini dengan kekuatannya. Artinya, bila kita makan lalu kanyang, kanyang itu bukan nasi nang manganyangakan. Nah, itu artinya nang kada memberi bakas. Pian haus lalu nginum banyu, hilang hausnya. Nang menghilangkan haus tu Allah, bukan banyu. Itu iktikad dalam hati. Pian garing, lalu baubat, waras. Nang mawarasakan tu Allah, bukan ubat. Itu mambujurakan hati dahulu. Kanapa jadi Allah nang mawarasakan? Karena nang lainnya daripada Allah kada mambari bakas. Artinya kada kawa baulah apa-apa. Ubat kada kawa baulah sambuh. Nasi kada kawa maulah kanyang. Banyu kada kawa maulah mahilangkan haus. Semunyaannya itu adalah ulahan dan kahandak Allah. Nah, artinya supaya nyaman maingatakan, kita kada mambari bakas atau kada bafungsi. Nah, dintu ada hulu. Kita bagawi, bahuma misalnya, munnya kawa batanam. Bahuma, dipupuk sudah, apalagi samprut sudah, dipalihara sudah, pastilah mangatam? Kada pasti. Arti kada pasti itu berarti manunggu apa maunya Allah. Kita garing, garingnya anggap sakit gigi. Tulak ka duktur ahli gigi. Ubatnya ubat sakit gigi, pastilah sembuh? Kada pasti. Lalu kita baubat, sembuh kita, itu kada ubat nang manyembuhakan, Allah. Amunnya kada sembuh pang, Allah jua. Amunnya pian tulak pinandu sudah, mauntal ubat, Allah ja pian nang mawarasakan. Hai, bagawi banyak rajaki, Allah mambari rajaki. Pinandu pian nih, nang kada baulihi pun lagi ai pinandu. Nang pian usahai haja sudah. Pian garing mauntal ubat, pinandu hati pian, nang mawarasakan tu Allah. Dikala pian mauntal ubat lalu kada waras, maginya ai pinandunya. Aturannya, ih dasar kahandak sidin jar. Aturannya nih maginya pinandu, nang waras tadi haja pinandu, ujar kita Allah nang warasakan. Mun kaitu pang jar, mun Allah jua nang mawarasakan, kada usah mauntal ubat ai, berarti kada maasi disuruh. Pian tahu nang Allah Ta'ala mawarasakan, apa ubat nang mamadahakan? Maulah Tuhan datang langsung mailangi pian, handak waras ai ikam jar, itu baikung ngarannya. Pasti kita mamakai parantara. Arti parantara itu adalah makhluk Allah. Allah ulahakan nasi supaya makan timbul kanyang. Allah ulahakan lading supaya kawa batatatak. Tapi nang manatak tu dasar Allah, bukan lading. Mun kaitu kada makai lading jar, berarti kada maasi disuruh. Tuhan kada mamakai lading tu kawa sidin batatatak. Cuma sidin mahandaki bahwa mamakai parantara. Biar kada baparantara kawa ai, cuma sidin handak. Iya, nang makai lading tu handak manyiang iwak. Mun han parut lapar, makan tu nasi. Amunnya timbul kanyang, pinandu lawan Allah, lu mamuji ai lawan Tuhan. Tarima kasih. Datang kada sing duitan di rumah. Umanya kada baduit, abahnya kadada jua. Bingung nang digawi nang apa. Urang maupah batanam banyu dalam. Ih, kada kawa batanam ni, dimapa nini? Baungut, ada urang mangatuk lawang. Assalamualaikum, jar. Bukai lawang, napa habar? Kada papa, ulun handak mambari pian hari duit, hari Jumaat ni baniat mambari pian. Urang nang sudah pinandu lawan Allah, inya malihat urang tadi, hatinya, hatinya Allah jadi mambari rejeki. Lalu pinandu bahwa Allah sudah nang datang ni kah Allah lain, atau Allah balukut di sini kah lain jua. Cuma ini mangisahkan tentang Allah, karena makhluk ini kisah Allah, bukan Allah. Lalu hatinya pinandu. Setelah pinandu bahwa Allah nang mambari rejeki, padahal si A ni datang ni, anggap haja Utuh dahulu. Padahal ni si Utuh nang datang ni. Cuma hati kita pinandu Allah, apakah kita harus kada tarima kasih lawan urang ni? Kada boleh. Ni Allah Ta'ala jua, lain si Utuh jua bari rejeki ni, Allah Ta'ala ni kisahnya aja. Kada usah ditarima kasihi gin, bulik ha ikam tuh ai ja. Misalnya, ini ja Allah Ta'ala, Ikam tarima kasih lawan diaku, kada kuasi tarima kasih ikam. Kanapa? Karna ikam kada tarima kasih lawan mangisahakan tantang diriku lawan urang tadi kada tarima kasih. Atau tarima kasih tuh lah, kada ingat kita lawan Tuhan. Berarti kita, hati kita tahijab pulang lawan Tuhan. Makanya tabanyak ngini nih, nang tabanyak nang kaya ngini nah. Nang mau baikannya ikam tuh, tarima kasih banar, uma, uma liwar baikannya. Lawan Allah kada ingat nih. Nang manggarakakan urang tadi, berarti hati kita masih tadinding lawan Allah. Di mana tadindingnya? Kita maanggap inya nang mambari duit. Padahal nang manggarakakan si Utuh ni Allah. Amunnya dasar ciri di kita tu lah, biar jauh di Makkah bawakan bubuhannya. Kupiah haji, sidin bawakan datang di Makkah, bapasan kada, apa kada, ha? Dasar ciri, maksudnya, pak, jar sidin aja, kupiah. Biar di higa awak, mun kadada ciri, taliung. Ah, taliung. Padahal di higa nih, bahitung duit nah. Kacak ai, biar tahimpal ja. Nang lalu baik kam jadi 50. Saurang di higa, aro parai. Tapi urang nang bertauhid, urang nang sudah belajar sifat 20, dasar kadada ciri di higa. Tanang ai. Jangan maanggap bungulnya aku di higa. Kaya picak kah. Biar habis duit. Nah, ini anu, mun sudah maranyau ini. Ini kada sadar bahwa samunyaannya itu dasar gawian Allah. Bila kada manjulung, itu baik. Jangan dianggap saruan kah taliung, baranai ha, bagus kada lapah, nyaman ka pahumaan. Apa ngalihnya, jangan dianggap bungul aja maliung di aku basaruan itu. Kalu pina nang basaruan ni kabanu bingung. Suruh urang basaruan, laki nyuruh bagawi. Bingungnya nyanyuk nah. Kada diasi ti mamarina manyuruh. Bakiauan bini manggarunum. Bapikir ni, bini mamarina, bini mamarina, taliung tu bakiauan. Jadi maklum haja. Nah, urang nang sudah pinandu lawan Allah, samunyaannya, apapun nang kita usahai, ingat lawan Allah. Cuma, awak kita, mata kita malihat lawan makhluk, hati kita pinandu lawan Allah, kaitu nah. Ini nang tabanyak ni kaitu pang kita ini lah, nang tabanyak garing mauntal ubat, lalu waras. Nang tabanyak ni kaini. Dasar hibat ubat urang ni jar. Hehehe. Ujar hati, dasar mantap ni nih. Nah, han. Ni nang tabanyak ni. Lo kada ingat lagi lawan nang maulahakan ubat. Kita ni biasanya bila baubat kada waras, lalu ingat lawan Tuhan tu. Dasar kahandak sidin ja kada kawa ai. Nang sudah di tangah, nang maksud kita kada tacapai, lalu menuju Tuhan ha. Bila tacapai, bisa kada ingat. Bagawi, bausaha, badagang, sukses, kada ingat ni, kada ingat lawan Tuhan. Asa usahaku, kabisaanku, kapintaranku, dabau tabakar. Hanya sadar ni, dasar kahandak Tuhan pang jar. Han, ujar Tuhan aturannya nang kada tabakar tu kita ingat lawan diaku. Cuma kita ni di saat tapalipit lalu mandoa-doa, mula kaya kada bahajat lagi lawan Tuhan, tu kabanyakan kita. Sudah pina kada tapi baduit, bah, tangah malam bangun, manahajud, surah Waqiah, sambahyang duha, duit pang kada tapi ada, minta sugih. Blang, julungi Tuhan, kata yang katuhukan maminta, julungi Tuhan harta banyak, ampih badoa. Budi kada parlu lagi lawan Tuhan. Ini nang kabanyakan kita ini aturannya, saat Tuhan memberi rajaki nang banyak, saat itu jua tetap berharap lawan Allah, tetap ingat lawan Allah. Kita lingah pang, jarang balatih jua. Kita ni jarang malatih maingatakan Allah. Nang banyak ni bahanu maingatakan kahidupan, maingatakan kahidupan di sini. Padahal sudah banyak contoh nang sugih mati. Ha, banyak contoh tatinggal jua, rumah bagus, mamikirakan bahimat, mati tatinggal. Amunnya bini anum buruan dia, kita anum, maka sugih ni, mobil banyak, amas banyak, maninggal laki, bah, habaram, bisa, iih, bisa buruan dia ini, bisa banyak nang anu ni, mapang jurang tu, maincar ka jurang. Anum barang, lawan si Anum ni handak jua balakinya. Ih. Tagal mbah nu bibiniannya panimburuan pian, takun di sini kadada pang sako. Mbah nu urang balu ni bisa curhat. Bini malihat, tu nang apa tu? Ujar. Kada kawa kada, kada pasti kada si balu ni maambil laki urang, cuma urang betakun. Hah, mamaraki nang balu, sako ai pulang jar. Han, nang laki pintar jua, ikam kada marasai balu bauntung ai. Nih, jaran. Ya, luguran di, sian aja pangguran di nang balu-balu, nang anum mah. Mun nang paninian tuha-tuha ni papa ai. Biar batatai lawan guru baucap bapandir kada papa. Nini, cuba nang janda pinang. Nang 20 salawi batalimpuh lawan Guru Andi. Ulun ni Guru Andi ai sudah balaki biasa. Pangusaha bisa, pajabat bisa, handak balaki guru kakaya pian ni adakah cariakan pang. Pah, ujar Guru Andi mangulibir bawang sudah sadikit lagi. Ih, nah, jadi kita ni mudahan pinandu lawan Allah. Kita ni rancak pang lah tadinding. Kanapa jadi tadinding? Hati kita kada tapi cangkal jua minandui Allah nih. Kada tapi cangkal. Aturannya nang kita nang baungut-ungut ni nah, garing, sihat. Bila garing, iya ja ingat, Tuhan manggaringakan ni manabus dusa bahari. Munnya atau naikakan pangkat, atau barakat aku garing ni rancak ingat lawan Tuhan. Nya munnya kada garing, kada tapi ingat, nyuruh ka hulu, nyuruh ka hilir, singgah kiri, ada ka urang jablay tiap malam ulun ni. Bang garing, napa jar nang bini, syukur lakiku garing, ampih manjablay, napa? Berarti suka garing. Napa jar nang bini kada kataguran, ditagur tia laki saurang. Ih, disayangi. Mana aku berangkat, duit mana? Tanang. Kada tahu di dana saling banyakan duit. Timbul tangah malam bulik, misalnya, tu bisa bagus garing, atau pina anak buah kita pina macal. Ih, habis kendaraan jualnya, parumahan sandaakannya, rumah tatinggal sabuah lagi, parak dah nang sandaakannya. Napa jar nang kuitan, garing, garing dah, ha? Garing han itu, napa jar nang abahnya? Alhamdulillah, garing han, berarti garing tu bagus. Jadi mun urang nang pina mauk-mauk tu mun garing bagus. Amun nang panyambahiyang ni, tagal panyambahiyang ni pina garing jua, panggaringan jua. Ka majlis taklim rajin, sambahyang rajin, harau bauyuh. Lagi kada tapi rajin gagah. Kanapa yu jar? Kada papa, kada papa gitu. Itu Tuhan maurut pian, pian ni bakas tasalihu. Kada hakun pian ni diurut, lucu jua kita ni lah. Pada mun dihitung lah kita ni garing, kada nyaman pang garing tu, barataan ai kada nyaman. Tapi bagi urang nang paham mangarti lawan garing, ini ibarat kita baurut lawan tukang urut. Kita handak sigar pang, meniau ka paurutan, padahal diurut sidin tu, uma, takaluar pada tatilangan, takabuncu, aduh, akai, akai, aduh. Tapi pang isuk, kawa main kuntau. Hah, hakun kalu diurut padahal sakit. Sama kita digaringakan nang tuha-tuha, garing, ni baurutan. Diurut Tuhan mangurangi dusa-dusa bahari. Kadada pang kita ni nang kada badusanya. Baik pun siapa pun, ada ai badusa. Cuma bila digaringakan Allah, kita ni biasanya sadar. Ayo ja, nang pina amuk, jagau, tampiling, tampar, wah, tumbak kada tadas, lading pingkar, dilamas takurihing, burukuh ha pulang batimbul 2 hari. Garing nang ngitu, sadar tu. Banyak banar aku dusa jar. Aku handak batubat ha. Mun aku sigar, aku baca manakib, aku sambahyang, sigar ha pulang, bisa mambulik pulang. Ada palingnya kita ni dasar macal. Cuma kita ni untung umat Nabi Muhammad. Jakanya umat Nabi Musa, bah, bisa kacangkurahan jadi warik sudah. Nabi Musa tu sakali Jumahat aja, sakali hari Sabtu aja kada sambahyang. Rami iwak, kada kamasigitan baritaan. Nah, gitu nya Musa napa ini kusung. Nah, anu umat saurang anu nih iwak mah panau. Harau isuk hari jadi warik. Tahu warik nang wayah ini apakah ini tuh kada tahu pang lah. Di Quran tuh kan kunu qiradatan khasiin. Jadilah engkau warik-warik yang hina. Hah? Kita anam Jumahat. Bacaramin kah kaya biasa ai. Jakanya bayangannya kan bacaramin. Biapa? Jara. Batintin Jumahat. Mun dua Jumahat maka bisa banar. Ni dua Jumahat sudah jar. Mun tiga bahaya ni jar. Ayo walasan barang manapali nah supaya nang anu apa urang tu iurannya tabayar. Tang Jumahat dua pulang, berak tiga ambil pulang. Bacaramin ja, kaya ai. Balamak lagi, basigar ha pulang. Ceh, jakanya umat Nabi Musa salasai, atau umat Nabi Nuh. Nah. Karamakan lagi Nabi Nuh lagi tinggal makan, tsunami. Nah, jadi tsunami itu ada wahini kada mulai zaman Nabi Nuh. Nabi Nuh tu parah lagi, habis barataan. Kecuali orang nang hidup tabuat di kapal. Nah, di kapal tu buhan dia. Jadi kita wahini, bah, kanapa ya jadi Allah tidak segera menurunkan bala terhadap umat Nabi Muhammad? Karena kita umat kekasihnya yang paling dicintai oleh Allah. Banyu tuyuk dosa, hibak dosa, masih Tuhan menanti mengucapkan ampun kepadanya, kepada kita. Nah, kita ni hibak dosa. Uma ai. Yuk, mata julungi Tuhan, talinga dijulungi. Makanya urusan 40-50 tahun ni kada babayaran. Listrik nang saban bulan mangingit ni nah, ngalu kepala di kita. Ni mata, talinga, rasa nyaman. Kada babayaran 40 tahun, 50, 60. Jadi wajar ai lintuhut pina sakit mamarina ai. Dihitung-hitung 70 tahun, kutak, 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 cucuk ai. Cucuk haja, jakanya wasi. Baganti sudah lintuhut kita ni nah. Ai, kada gagampangan. Bayar ja nang 50, 60. Ni lintuhut ni main tarus ni, bajalan ka pahumaan, batukar puka ni. Nah, kutak-kutak. Jadi mun sudah tuha tu karakup deh. Wajar aja gawian ni ha. Napa kada suah diganti jua ulinya? Uli nang babayar itu jua. Wasi masin haja paling landang 15 tahun ja, hei. Han ya, Guru Andi. Ih, hibat jua lah Tuhan sayang tu lawan kita nih. Baginya pabrik nang sabuting tu pina kakaya itu iya. 10 anak kaluang bahalus kada jua. Bingung jua nitu atau antik gitu barangnya. Maka pina malahu jua lah. Bamata kada, apa kada, manunjuk tahiyat awal kaitu nah. Bingung jua kita. Apa ya, kaya kuasa Tuhan, kuasa Tuhan. Amun Guru Udin Samarinda, sidin blak-blakan butuh jar sidin. Ha. Pian tatawaan nang butuh, jar sidin, butuh itu bukti Tuhan kuasa, bujur jua. Bukti tuh Tuhan. Ada kita nang butuh tuh, iya, iya, ujar. Iya, iya, apa malam mau belagai. Bahari, bahari. Bahari, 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 kisah lah, bahari. Batablik, dia bujuran ini di wadah Kamis itu udah batablik. Batablik, bahari kan HP kadada. Nang maambil ini kan pakai kapal nih. Amunnya kada datang berarti aur gurunya, ada tahu kisah. Kalau pang, nih kada kawa. Acara batajak sudah. Sampai imbah Isya. Kada datang panablikannya. HP kadada, biasanya kapal tu datang sudah, maka mulai jauh sana, mulai Martapura sana, wayo. Bingung sudah panitia ni, kaya apa nih, anu, bahari kan batablik kan ceramah, ya Allah, bahari tu batablik ceramah. Lalu ada kakarunan marina ai. Kakarunan ni pina bisa bapandir. Ujar saikung, tu jaka beliau tu jar, barang ai dipasang. Ai, kadada gurunya. Napa sidin dipasangi jas. Nah, bakupiah. Pulpin, bahari bapulpin jua sidin nah. Pakai tuan guru jua sidin. Tapi sidin baya nang bapak jaka wahini kada bulikan babinian. Anu jar sidin, datang di pahumaan, rupanya bininya handak bakamih, ujar nang laki, jangan dibasuh, handak dipakai. Hilangan babiniannya, hilangan, ai kamana aja babinian tadi, ha? Bahari kada kawa carubu pian hilang babinian, wahini carubu dilawannya, kita nang bukahan bulan dia. Bahari pian, ai babiniannya bulikan. Aja sidin kamana babinian tadi? Napa sidin jua pang, jangan dibasuh, jangan dipakai. Apa jua babinian ngini, kada babacaan nang apa? Ha, wahini balawan. Tapi di sini kada apa-apa, sini aman-aman aja. Han, Guru Udin tu butuh di sini. Tapi nak kada nyaman nyambat, sakalinya bukti Tuhan, bukti Tuhan kuasa. Bujur jua, batalinga kada. Tagal pina tahu. Bila taparak bulan dia, ngiot dia. Tapi satumat dah, patukan mauk bulak-bulak tu mauk surangan inya muntah. Bila kada disuruh gin malu surangan. Nah, hibat, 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 dasar hibat kuasa Allah. Jadi apapun nang kita gawi itu mengisahakan tentang kuasa Allah. Nah, itulah taksir tadi lah. Artinya kita makan kanyang, nang manganyangakan lain nasi. Itu itikad dalam hati, kada diubah-ubah sampai mati. Nah, nang kedua, la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinati au tarkuhu. Allah Ta'ala itu tiada wajib atasnya memperbuat sesuatu daripada alam atau meninggalkannya. Artinya, harus bagi Allah Ta'ala itu maulah kah, kada kah, tasarah sidin. Itu harus tasarah Allah. Kita bausaha, bagawi, bamudal di padang pasar, di padang manusia banyak, pasti lah sugih, tasarah Allah. Tahu sudah berarti pinandu, tasarah ai, handak sugihakan Tuhan kah, handak kada kah. Bila sugih bausaha, berarti Tuhan nyugihakan, ka Allah jua kalo larinya. Bila kada sugih jua, bamudal cukup sudah di tangah urang banyak, tapi kada mau sugih, tapi nah habis ha, Allah Ta'ala jua. Artinya, urang ini di saat baduit pinandu lawan Allah, di saat susah ingat lawan Allah. Kita ni mbahanu bisa diduiti oleh Tuhan bila banyak, awak sihat, bisa kada ingat kita manusia ni hayal. Ni kita ni nah, nang tuha-tuha ni mun sawat kada ingat lagi, sakit banar barang masuk cucuk jua urang bahari. Ingkas 40 tahun tu sadang ai baputar-putar, jangan tapi handak ka dunia banyak lagi. Nang di bawah ni handak bulah rumah, nang balum 40 handak barang ai ni manukarakan tapih baju anak bini, liwat sudah 50, ni dikukurangi sadikit. Amun kada sadar jua tuha, gawi ha, handak sugih ha, isa napa? Kada kawa lagi jua, bacaramin kada langkar lagi jua. Baju larang pina kada tapi pas lagi jua. Ih, pupur larang paninian kada pas jua. Takuni ja paninian tu dulu mah glowing-glowing napa itu kada mau sidin. Sidin pupur babigi haja. Pupur babigi, minyak kayu putih, minyak angin kawan. Ini lagi anu nih aja pangantinnya yang mana handak nang baharum-harum. Kaini ampih suranganannya. Ini nah beliau nih. Paling handak sambahyang minyak harum imbah sambahyang. Nah, malam di kalambu minyak kayu putih, minyak angin, balsam. Besusun. Lagi anu nih aja baparfum, ini sudah tuha bujuran tuh talapas surangan. Dulunya parfum betukan. Nini tuh sampur dah guringnya di kalambu. Betuk sidin. Percaya. Tapi manjulingi minyak angin, nyaman di sidin. Asa panas di sidin. Ada nang anu-anu, julungi minyak kayu putih, julungi balsam, handak baranak aku, ujar. Kaitu tuh. Ini hilang suara, itulah dunia. Dunia ini dasar kaya itu. Belum sudah kita mati, ini sudah bukahan badahulu. Makan, kita ni nang tuha-tuha marasa sudah. Dahulu makan durian nyaman, makan kuini nyaman. Oh, ini tangati duktur sudah durian kuini. Oh, di duktur jangan makan kuini pian lah. Nggih. Tuh, kaya mana nahani? Bakas mangaji sifat 20 pang. Bahwa kuini kada mambari bakas. Coba. Ih, yakin pokoknya kada apa-apa. Baik, cok makan sairis. Cok, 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 sapain apa boleh, cok? Napa dia pina boleh? Nah, urang tangati tu bukan Tuhan kada sayang. Tuhuk jua sudah kuini berapa rapun jangan dihitung mulai lagi anum. Amun pian ni lah nang tuha tu kada pamantang, pacangan kada sawat nang anak ulun ni mahantam. Ai, ini bisa jadi, oh, di bagiannya Guru Andi, Tuhan tu adil. Nah, jangan makan patin lagi nang balamak-lamak, tuhuk jua lagi anum sudah. Ih, tapi ada lagi nang lah dokter, jangan tapi rancak bakumpul bini. Ada lah, asa kada ada pang lah. Hah? Rupanya berarti disuruh aja gitu. Berarti itu aja nang kada pamantang mah lain. Kada we. Ulun asa mana asa biasa jua pang lah. Asa kada ada pang dokter ni lah. Pian lah jangan tapi bakumpul malam Sanayan, malam Jumat lawan bini jar. Kena pian pacuran itu. Tidak ada. Coba jangan makan balamak ada, jangan makan lumbuk ada, jangan makan basantan ada, pucuk-pucukan jangan tapi dimakan. Kan ada yang tuh kena asam urat, kolesterol. Tapi kan bini pang, berarti itu kada pamantang sampai mati pinanya kada pamantang itu. Nah, jibat jua lah. Mantap. Han, Tuhan tuh ada haja nang kada memantar tuh rupanya. Tagantung kita haja pang tahan kadanya guran dia. Iya, mun nang tuha-tuha nih ya Allah, siap. Saminggu sakali tu gin asa bakaramat sudah. Amun saban malam parcaya aja, di betang gugur surangan. Kada kawa bapingkut lagi. Ih, nah lagi anum nih, mun handak bararamian baulah anak baencok lagi anum. Mun sudah 50 60 nih cucu barayam sudah pah. Banyak ingarnya. Handak baparak nih ya. Tung ya kada jadi. Harau ja padunian maka sabulan sudah nah. Kada kawa lagi bujuran mun lagi anu nih ayo ha. Jangan basupanan. Anu supan ja mintuha ja ada. Bah mintuha bangat bari sorang. Ada bagaduh. Ya iya kamu susupanan pada kamu cucu kena. Nah, ya kalau binian. Ah, manyahuti sidin. Salamat, bila manyahuti itu artinya manarima haja, akor bahasanya. Ini sesambilan kita hari panas nih, sesambilan. Mun kada bawa kaya ini kena makan nasi ja. Maka kanyang nasi nang manganyangakan, maka ja guru Allah Ta'ala. Kaya apa ya aku bingung nah ja. Ah, ini sambil dihibur-hibur dulu ini, boleh dihibur kan berikit kena. Pokoknya nang manganyangakan tu Allah. Bila pinandu sudah makan bahwa Allah nang manganyangakan, lalu alhamdulillah. Tarima kasih lawan Tuhan. Kita bagarak, Allah manggarakakan. Kita badiam, Allah mandiamakan. Nah, jadi teh kada tasarah Allah Ta'ala, handak diulah sidin kah, handak kada kah, handak disugihakan sidin kah, handak dimiskinakan sidin kah, handak disihatakan sidin kah, handak digaringakan sidin kah, garing, sihat, miskin, kaya, itu samunyaannya adalah gawian Allah. Amunnya sudah ingat bahwa ini gawian Allah, gawian Allah itu baik, kada maanggap lawan Tuhan. Bahanu kita ni ada sadikit pina handak maanggap. Kanapa yu bagawi tuhuk sudah abahnya ni siang malam pina kada takumpul. Ngapa panyalahnya ni? Ka majlis taklim rajin, sambahyang kada tanggal waktu. Kanapa Tuhan kami ni pina susah? Nang di rumah tu kada bisa sambahyang kan, bahkan tamat pina sugih. Iih, umrah pulang dua tiga kali. Kami sambahyang ka majlis maka pina kada takumpul duit, kada papa. Nang di dunia ini sugih banyak harta itu bukan kemuliaan. Kanapa yo? Karena nang sugih itu Allah, bukan kita. Ini nah, istighna, nang sugih itu Allah. Nah, jadi kita ini harus parlu Allah setiap saat. Jangan pahadangan sakit haja hanya ingat lawan Allah. Sudah garing hanyar, ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, la ilaha illallah, subhanallah. Basigar ampih. Handak bulik ka ikam, handak nukar baju hanyar kah? Kaya apa? Ha, aturannya sigar kah, garing kah, selalu ingat lawan Allah. Ini kita nang tuha-tuha, nang sudah umur 50, 60, banyaki ya baingat, banyaki. Nih wayah ini pian garing pina kada baminantu, mati tu pina kada bagagaringan, pina nang sasalismaan satumat maninggal. Ada nang imbah bapandir, mati dulu nih. Nah, jadi kita ni baingat ah, baingat dunia ini tuha sudah. Pian mun kadada balajar ilmu agama nih nah, sawat sabulan kada badadangar. Iya sudah. Wahini gemerlap dunia itu luar biasa. Sudah digambarkan oleh Rasulullah waktu Isra Mi'raj, dunia ini makin tuha makin langkar. Kete. Dahulu kita kada kawa melihat Makkah. Wahini handak dalam kalambu melihat Makkah kawa. Itu langkar artinya. Dahulu batatukar ka pasar dahulu. Bataksi dahulu. Subuh bangun. Wahini sambil guring gin mamicik di Shopee nang di Jawa datang. Ai kam hebatnya dunia ya. Bayangakan ya. Ha. Itu artinya dunia itu makin tuha makin langkar, itu artinya kemajuannya. Kaya urang wali bamodal sajuta saparapat haja lawan kawan di Samarinda malihat nah video call, ah kawan lihat makan kah jar. Wah. Bahari nang malihat urang wali ja. Ini urang biasa ja, nang penting HP di Makkah katahuan. Coba, artinya dunia ini semakin tua semakin canggih, semakin hebat, semakin bagus. Kita haja jangan sampai tertipu dengan kehebatan dunia. Memang padahakan urang sudah, semakin harat semakin nyaman. Batutukar wahini kada ngalih ke pasar. Diatari urang gurande. Amun di kuta pian lawan makan-makanannya, nasi sup, tak picik. Dia lawas, tok, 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 datang supnya. Harganya batahu sudah. Kalau tapi iya nang kada bajalan kada urang, tapi dalam kamar aja nasi datang surangan. Nang penting ampau banyak. Munnya pulsanya kada tapi ada, kucik kada kawa dipicik-picik. Ha, artinya kan duit teh. Nah, ha, nanti ini mun kita di pedesaan ini takurang sedikit. Sesederhana aja. Karena pang amun di kuta pian bah, kukurang anu panas kapala. Baimbai bausaha, inya sudah bisi Alphard, wah, Pajero, wah, harat nih saurang butut. Platnya aja gugur sudah, kada pernah handak pacul, maka imbai bausaha nih. Kawan makan tititit ja, makanan jar. Saurang masih darudut, darudut. Oh, makan apunnya aja sedikit lagi gugur. Polisi aja kada purun manilang. Ayo, cobaannya nih, bini urang, wah, barundun di tangan. Bini saurang, getah. Galang getah, yo. Ayo, kada sabar nih, urang amas. Saurang galang getah, sandal di urang, wah, baperi mata. Bagirap karena matahari, oh, mancurat. Saurang nipun. Buruk jua nipunnya, yo. Mun kada sabar nih, nah. Dasar nasibku jua Tuhan ai kaya ini. Purunnya, nah, napa? Kada papa, kemewahan itu bukan kemuliaan. Kada papa. Ayo ja. Nya kina matian jua. Kada apa. Pikir ja, pikir ja, pikir nah. Sugih, nang sugih itu Allah. Ya. Urang tu pang bila banyak duit dijulungi Tuhan, tapi banyak jua pertanyaannya kina. Bila banyak duitnya, banyak ditakuni urang. Ada kita sadikit nih, kan kada banyak ditakuni urang. Ujar guru tu mandusur ka surga. Amunnya ka surga ja baranai dan ka surga. Ni badahulu, amunnya ka surga ja saurangnya baranai asa sangkal sudah. Ih, bayakin ja badua nah, mudahan dan rahmat Allah. Nah, sama ini. Artinya, kita baamal, baibadah, sembahyang, lalu Allah Ta'ala memasukkan ke surga, bukan sembahyang kita. Surga itu bukan karena amal ibadah kita, tapi karena rahmat Allah. Iya nang nih, la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinat au tarkuhu. Kada wajib Tuhan memasukkan ke surga kita baamal baibadah. Loh, toh, kenapa disuruh ke surga misalnya baamal baibadah? Karena rahmat Allah. Nah, ini ya tauhid ngarannya. Jadi kita ke surga ini semata-mata karena rahmat Allah. Kada ada. Kalau pang karena kita banyak beribadah, banyak puasa, kada. Itulah tauhid dan keyakinan kita. Agar kita sadar bahwa ibadah yang kita lakukan, amal ibadah yang kita gawi, itu dasar rahmat Allah, bukan rahmat, bukan kebaikan kita. Itu kebaikan Allah, kasih sayang Allah. Jadi mun kita beribadah, sembahyang rajin, jangan merasa saurang. Jangan merasa saurang jadi urang baik, urang taat, kada. Syukuri, terima kasih Allah. Kita sembahyang tuh kada memuji diri sedikit-dikit. Nang sembahyang tuh nah, bacaannya semunyaannya memuji Allah. Toh kita sembahyang kanapa jadi memuji diri kita? Asa panyambahyang, asa paamal memuji diri kalo. Padahal sembahyang tuh memuji Allah, kanapa kita bapaling? Amun urang sadar tuh, mudahan kita sadar berataan, baamal, membaca Quran, baca Yasin, termasuk kita hadir di majlis ini, semunyaannya anugerah, rahmat, dan kebaikan Allah. Jadi kita kada apa-apa, warahakan urang kah, dipuji urang kah, sambati urang kah, berani aja. Nang penting di saat kita hadir di majlis ilmu, ini adalah kebaikan Allah. Waktu ingat itu nah, itulah umur kita nang bermanfaat. Karena saat itu kita ingat bahwa ini kebaikan Allah. Bila kita kada ingat ini kebaikanku, ini kebagusanku, ini aku, nah di situlah umur kita kada berberkat. Jadi nang berkat umur tu kada harus panjang umur, biar handap tapi full kebaikannya, biar panjang mun mamuyaki. Ih, panjang umur, gigir urang sakampungan, mun masih hidup lagi bilang kada aman kita ngini. Hah, tapi munnya biar umur ta 30 salawe, tapi pang full baibadah, sumbahyang rajin, puasa rajin, nah sip, itu nang umur babarkat. Arti berkat itu bukan banyak sadikitnya, tapi banyak kebaikannya. Sama duit tuh kaya itu jua duit. Anu ja duitku ni ja, kita nang banyak kita ni mamadahakan babarkat tu duit batambah dan kada mau habis. Lain, salah mamaham. Duitku kam ja babarkat, maka ja kawan batambah tarus kan. Batambah ja kada mau habis, balum tu lain. Nang ngaran barkat itu duit batambah adalah kabaikannya dalam duit tu. Adalah mambantu kaluarga, adakah bajujulung mambari kaluarga. Mun kadada, makin baduit makin pamalar, kada babarkat lagi. Balum babarkat ngarannya. Cuma kita ni mamaham barkat tu duit banyak. Kada, kada, biar sadikit tapi pang duit sadikit. Nah, ini jadi cucuk nukar kupiah haja dah. Ini nukar tapih nah sesembahyang, ini nukar tasbih. Nah, itu babarkat tu nang babarkat, nang mambawa kabaikan. Itu ngaran barkat, bukan banyak, ada. Nah, kita banyak kadang-kadang salah paham. Nang arti barkat itu selalu membawa kebaikan. Mun harta bukan banyak sedikitnya, membanyak tapi membawa kebaikan. Wah, ini double nih, Nek. Ih, cuma jarang, pian jarang. Jarang. Ih, urang baduit ni jarang pamurah, bingung jua. Cucuk ai baduit. Ih, sidin kapala iwak haja tahan satangah bulan. Kapala iwak karing. Imbah diulup sidin, digantung sidin pulang, banyunya haja bakuah. Hah, napa? Kaina bila anu labuh pulang pakai jangkar. Gurak, sagurakan, angkit pulang. Satangah bulan bisa gigi kapala kada hancur. Hang, kapaharuan aja, madai duit banyak. Nini ngarannya basakit diri ngarannya, aku kada handak biar dibaliakan urang, ini buran dia sanggup sarumah, minta maaf aja. Ai mun pacangan iwak karing bajangkar di padu, batali tu nah. Jadi bila nyanu labuh, sagurakan, basantan, angkit, ngitu pulang isuk. Hah, napa guran di? Dah tu pang guran kaya itu daripada haja pang, daripada guran dia. Mun kaya itu bilang bah, ya nang kada sawat tuha manggah badahulu. Napa aku bajamuran. Ini berapa kali masak ja iwak ngini. Ini lucut iwaknya. Nah, kada ada pang. Jadi mun handak babarkat hidup, ingatlah akhirat. Kita memang hidup di dunia, tapi kita pasti menempuh jalan akhirat melalui kematian. Jadi mun handak hidup babarkat, tujulah selamat di akhirat. Mun handak kada handak selamat, tujulah selamat di dunia. Marah di akhirat tu bamatian ka lagi, nang penting di sini nyaman, harta banyak, apa nang handak dapat, mati tasarah ai lagi, dah iya tu sudah. Nyaman di sini. Di akhirat, urang nang handak nyaman di akhirat, makin banyak harta, makin bapikir, kemana nih mambari nih. Nah, jarang pang lulus lah. Ih, duit banyak nih guru dia jarang. Ih, soalnya guru dia duit pina banyak. Anu, di langgar handak maulitan, aku kena bayarnya. Ai berapa, ambil Aqua, ambil hintalu. Beuh. Ih, maka baluh urang bulan dia. Ih, muda Siti Khadijah jua nih. Siti Khadijah, ngarannya Khadijah pulang jua. Wah. Ayo Marina. Maaf lah ngaran Khadijah, mudahan kaya itu. Ih, kalau ya kita burungan ibu-ibu tuh ngaran Khadijah. Mudahan ya kaya si Khadijah istri Nabi, walaupun kada pulus seperti istri Rasulullah, cuma adalah butiran-butiran mutiara Siti Khadijah Nabi. Pamurahnya barang ada, sayang di laki barang, laki pina garing diuruti. Wih, pian kita nang tuha-tuha ni bisi bini, haram manjapai mauruti. Oh mak, lagi anu bamana ya, coba lahi lagi anu. Coba kan bapisah sampai ka tuha kada pangalahian. Bang sudah tuha ka majlis taklim pang. Baurut ka ai jar. Ai hani ai jar. Wah, mauruti kai. Uma nini diuruti kai. Beuh. Kaina kai pulang mauruti nini nih bagiliran. Nah. Biar kada tapi banyak duit Marina ai. Tapi pang dingin utak. Nyaman. Iwak wadi, iwak karing aja. Ada kuah banyu dingin haja tapi pang nini lawan kai santai kada bahual. Ma masalahnya mau aja pian kai dasar baik katuha sakalinya. Jadi jar kai nini ini luar biasa. Wih, cucu maintai uma ini perkawinan emas tidak luntur karena hujan, tidak luntur karena panas. Hebat kai ini. Mudahan aku kai nini lawan kai aja nah. Ah, nini beuh. Bujuran pian nang hidup kita bahagia ni nah sakalinya kada duit banyak. Bila bini mangarti lawan laki, laki paham lawan bini, sugih. Biar duit banyak, sikung kada paham, Nang bini kada paham. Ih, lakinya datang lawas madam sebulan. Bini guring babisah. Urang mangadu amatir saling turukan masih tuha nih bujur garing. Tuanya bila datang jauh nih langsung apa tuh? Barasihi ka wasi nih dilucuk dulu tagar. Nah, ai bujuran, bujuran ini bujur memang pang pina bagaya cuma ini bujur. Kenyataan. Kenyataan, seorang pengalaman jua kali sama lalakian nih pokoknya bebinian lah lalakian yang bamalaki kita nang bagawi sabulan 2 bulan datang asa jangan ada halangan tuh tawari ha langsungnya. Duit tu ambil beritaan dia nya. Jadi kada apa-apa simpannya umanya ai. Cuma gaduhanku ni aja haraguakan lah. Ai bujuran aku ni aja lalakian itu. Ni kada baya datang laki ada duit. Iya nah, tok dinya rintuk. Setengah malaman lu ni bujuk ini bangun pulang nah. Padahal mulai di Nagara tu sudah ajar sudah tuh. Han bujuran mendatang lagi begawi naik pina makan kah pina kopi kah teh kah mo nene pokoknya 2 hari mau ucat begawi pulang. Ini kada bukan nah saung jable sako mau ja nah lintuk nang laki maju nang laki nasib kaya ini. Ih, baya bakamih ka batang nang laki habis dumpit tahu lagi sudah. Baya bini tatinggal KTP Rolistin kah benar lagi. Uma nasib. Baungut nang laki baruku banyu kopi secangkir. Ayu ha tuh ai nang laki. Mun ikam nasib nang halus ai mandi malam ini banasib. Maka nang bini mangancing lauk tuh pangancing. Umanya, ya. Umanya. Napa? Paham ai kalo. Ngaran urang lawas kawin ikam kada usah ditakuni lagi gin. Mata laki itu sudah berbicara tentang cinta. Uduh, kada usah ditakuni ya sudah tuhaan ini sama menakuni jua. Ih, bujuran ini bagi nang laki jauh begawi bang bujuran dia. Mun kita nang di sini-sini jua kada apa-apa tuh pemain datar aja. Iya kada apa-apa nih tuh manu talimbah, manu berpisah kada apa-apa nih tuh. Cuma dalam saminggu tuh ada jua rundi-rundi nang bagus gitu nah. Bermain Senayan barang. Iya, ayo kada pakai pahala bujuran. Ujar Rasulullah, mun duit tuh kada tapi ada, handak basadakah kada baduit, rancaki begitu sama basadakah jua. Kan babinian nang arakan babinian lah. Jadi pas sudah kada baduit nih, isukan mandian nah. Napa jua itu mandian, ada sadakah tuh. Siapa madakan haji ini tuh, madakan apa ngalihnya bicarakan dia. Ah, bah. Ih, bujur, yang takuni wan guru, guru tuh berharga, urang 2000 itu bakumpul sama basadakah, pasti mainakan sidin. Aku sih rancak pada ikam, man. Tawa. Ya kalau binian, oh. Hai, rancaki basadakah aja. Duit sudah sedekahan kada tapi ada, sugih kada jua kita, itu pang sedekahnya. Nah, ih, bah, malam ini pecahan cair abahnya nih nah. Parasa aku lama amalakan malam ini. Intai ha guru dia, kita mah intai barang guru dia. Iya, jadi di Bajayo tuh pina karuh banyu, iya sama. Soalnya banyu ini tidak berlabuh kan. Ayo, ha, mudah-mudahan sesambilan aja kita. Wah, 2.30 sudah. Bah, cucuk hayal. Nya kaya itu pin lah, bujur di Allah bingung dia mikirakan pian. Nang panyangitan, nang pangarasan, nang jagau. Bila dipandirakan gitu, tatawa. Urang nang agam sudah kada tatawa, kisahkan nang itu, takurihing. Jadi itu mau dipenawar jua, udah bisa sekolah. Jadi kita pang liwat di situ berataan. Ih, panawar sampai itu jadi itu. Nah, jadi satu, sebuting lagi nah. Tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'ali wa ahkamihi, maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala, aghradi itu mengambil faidah, fi af'alihi wa ahkamihi, pada segala perbuatannya dan ketentuannya. Nah, jadi Allah Ta'ala tuh kada mengambil faidah. Artinya, di saat kita garing, lalu Allah Ta'ala handak mewarasakan kita, Allah Ta'ala kada perlu ubat. Kalau pang bilanya baubat hanya Tuhan kawa mewarasakan, berarti Allah Ta'ala mengambil faidah ubat untuk mewarasakan. Kada kaitu. Artinya, dasar Allah nang mewarasakan bukan ubat. Amun ubat ini Allah Ta'ala kada mengambil faidah. Mamakai ubat kah? Allah Ta'ala jua bukan. Kada makai ubat pang waras, Allah Allah Ta'ala menyembuhkan. Artinya, amun kita memakai ubat, lalu Allah Ta'ala menyembuhkan karena baubat pang. Berarti Allah Ta'ala mengambil faidah lawan ubat menyembuhkan. Mustahil ngarannya. Nah, ya mudah-mudahan ai. Mudah-mudahan kita berataan diberi berkah oleh Allah. Mudah-mudahan hidup kita selamat dunia dan akhirat. Mudahan anak cucu kita menjadi anak yang solih dan solihah. Dan mudah-mudahan abah mama kita yang sudah berpulang ke rahmatullah, beliau selalu dilimpahkan rahmah dan karunia Allah Ta'ala, berkat anak cucunya mengaji ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan juga segala hajat dan keinginan kita dikabulkan oleh Allah, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.